Hai guys, balik lagi bersama kami Raja Istana Indokopi. Hari ini tepatnya tanggal 10 September 2025 kita akan melakukan pengiriman mesin rental lagi nih guys, untuk salah satu perusahaan konstruksi yang ada di kota Jambi. Nah, buat kalian nih teman-teman, perusahaan ataupun mungkin usaha BUMN dan lainnya, instansi pemerintah yang butuh mesin fotokopi untuk mempercepat pekerjaan kalian, bisa banget nih sewa sama kita. Nah, buat yang mau tanya-tanya dan lebih lanjut, datang aja ke lokasi kita yang ada di depan pom bensin Nusa Indah, tepatnya di sebelah Matahari Optik, ruko pintu kaca yang ada tulisan Indokopi. Mari kita ikutin pengiriman fotokopi hari ini. Let's go. Second life is what we need.